Бур лун. Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. И гӧсть талун Сыктывкарса канму университетын котыртан удж серти проректор Лариса Казакова. Бур лун, Лариса Анатольевна. Бур лун. Аттьӧ зэв ыджыд, мый локтінныд миян студияӧ. Аттьӧ, мый коринныд. Ме чайта, телевизор видзӧдысьяслы лоӧ интереснӧ талунъя сёрниыс, торъя нин налы, коді, гашкӧ, кӧсйӧ таво кытчӧкӧ пырны велӧдчыны, помалӧ школа либӧ кӧсйӧ босьтны мӧд образование, мунны университетӧ. Пырӧдчӧй миян сёрниӧ, гижӧй, эм миян QR-код, позьӧ миянӧс аддзыны Контактысь, «Юрганлӧн» группаысь, и гижны юалӧмъяс позьӧ WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш экран вылын. Лариса Анатольевна, неважӧн Сыктывкарса канму университетлӧн лоис аслас пас, логотип. Сійӧс презентуйтінныд неважӧн тшӧтш. Тайӧ сэтшӧм гӧрд, рӧмъяса пасыс. Мыйла, вот мыйла коліс университетлы кутшӧмкӧ аслыс пас ли мый корсьны? Но тані зэв уна причинаыс. Да, вежнысӧ вообще бренд да логотипсӧ ми, ну, заводитім вит во сайын, да, кор миян университет пырис выль проект вылӧ, миян Минобрнауки России опорный университеты. Вот кор ми гижим выль программа, мед сэтчӧ, ну, проектас пырны, думайтім, кыдз ми вермам университетӧс вежны, да, быд боксянь. И образовательнӧй, и наука, и кыдзи студентъяскӧд уджавны. И вот брендсӧ тоже думайтім. И сэки как раз вӧлі сэтшӧм кад, мый зэв уна университет заводитісны сійӧ уджсӧ, выль логотипъяс кутісны вӧчны. И миян сэтшӧм думыс тоже вӧлі. Тем более ми жӧ ӧтлаасим, да, Коми государственнӧй пединституткӧд, да, и университетыс лоис мӧд. Кык университет, кык институтысь, да, институт университетысь артмис выль университет. А сэсся и олӧмыс вежсис, и студентъяс вежсисны, абитуриентъяс, ӧні локтӧны дзик, но, выль видзӧдласа, вот, абитуриентъяс, студентъяс. И сійӧслы, конечно, колӧ мӧдпӧлӧс уже, мӧдпӧлӧс логотип. Вот, вит во сайын ми сійӧс задумайтім, а артмис только ӧні. Вот сійӧ вот уджыс вит во, вель уна удж ми вӧчим, мед вот ӧні артмис миян выль логотипыс. Но вӧчис сійӧс, телевизор видзӧдысьяслы висьталам, кодкӧ, гашкӧ, тайӧ выльторсӧ, ну, эз аддзыл ли мый. Нималана дизайнер Россияса Артемий Лебедев, и миян эм ролик, кӧні Артемий ачыс висьталӧ тайӧ удж йывсьыс. Позьӧ видзӧдыштны. Дизайн-студия Артемия Лебедева, это наша студия, создала логотип для Сыктывкарского государственного университета имени Питирима Сорокина. Поздравляю нас и поздравляю Сыктывкарский государственный университет имени Питирима Сорокина с появлением замечательного логотипа. Вуз объявил конкурс, и мы его выиграли. У нас уже очень большой опыт работы с вузами и с государственными организациями. СГУ имени Сорокина — это крупнейший вуз региона, практически ровесник республики. И у него так получилось, что никогда за свою 50-летнюю историю не было своего логотипа. Теперь логотип у него есть. Кроме того, в последнее время вуз кардинально поменялся, и у него должно было появиться новое лицо. Мне очень приятно, что наша студия и мои коллеги имеем отношение к улучшению городов и жизни вокруг нас. И город Сыктывкар прекрасный, кстати, у нас один из сотрудников оттуда как раз, заслуживает того, чтобы улучшаться вместе с остальными городами нашей замечательной страны. Ну, ставӧн тӧдӧны, мый Лебедев вӧчис зэв уна компанияяслы, каръяслы сэтшӧм логотипъяс, пасъяс. И кор тайӧ выльторйыс петіс, унаӧн гижисны сэні ӧтуввезйын, мыйла университет видзис сьӧм, медым ньӧбны логотип нималана дизайнерлысь, кор аслас эм быдса сэні факультет, юкӧн, кӧні велӧдӧны дизайнеръясӧс. Ну да, миян действительно эм институт культуры и искусства, кӧні велӧдӧны дизайнеръясӧс. И миян сэтшӧм попытка вӧлі, вот, мӧд во сайын ми кӧсйим, мед миян студентъяс, преподавательяс вӧчисны выль логотип. Сійӧс действительно ёна уджалісны, изучитісны зэв уна логотипъяс, вӧчисны мӧдпӧлӧс логотип. Но вот сійӧ логотипыс, наверное, вӧлі, ну, сложнӧйджык чуть-чуть. Да сы вӧсна ми всё-таки велӧдам чуть-чуть, ну, дизайн, конечно, но мӧдпӧлӧс дизайн. Миян направлениеыс дизайн пространства, да, вот позьӧ студия вӧчны, да, или кутшӧмкӧ кафе, или кутшӧмкӧ, ну, финно-угорскӧй паркын, например, кутшӧмкӧ юкӧн вӧчны, да, вот миян дизайнеръяс сэтӧн уджалӧны. А тайӧ мӧдпӧлӧс дизайн, тайӧ дизайныс графическӧй, тайӧ и требованиеыс мӧдпӧлӧс. Вот, и сійӧ логотипыс, конечно, ну, не то что эз кажитчы, да, а, ну вот, сідзи руководствоыс решитіс, мый колӧ, наверно, профессионалъяслы сійӧ, кодъяс уже уна уна логотип, уна компанияяслы логотипъяс вӧчисны, и вот вӧлі сэтшӧм конкурс открытӧй, вот ставныс вермисны участвуйтны, и, кстати, и Комиысь тоже участвуйтісны компанияяс. Но медся бур условияяс и опытыс вот петкӧдліс вот студия Артемия Лебедева. И петкӧдлісны сійӧ зэв бура асьнысӧ, миян дорӧ сійӧс волісны, сэтшӧм группа вӧлі творческӧй, волісны, университетсӧ видзӧдісны, быдсяма ногыс вӧлі фокуснӧй группаяс, ставныскӧд сёрнитісны, студентъяскӧд, преподавательяскӧд. То есть эз вӧв просто сідзи, да, не то, что ми вот, мыйкӧ рисуйтісны, а ми сразу бӧрйим, да. Вӧлі зэв уна вариант, вот, первойсӧ вӧлі 20 вариант логотипыс, сэсся ӧкмыс колис, вот, и ӧкмыс сэсся уже бӧрйисны, вот, тая, ну, сэтшӧм голосованиеӧн, позьӧ шуны, бӧрйисны вот именно тая логотипсӧ, кодӧс вот и аддзылӧны ӧні экран вылас. А тая рӧмъяссӧ найӧ вӧзйисны, либӧ тая тшӧтш... Рӧмъясыс вӧліны разнӧй, разнӧй вӧліны, да. Вӧліны и кыдзи цвета национального флага вӧлі, да, сэтшӧм, ну, турунвиж, сэтшӧм голубӧй, еджыд, да, вроде сійӧ миянлы, может быть, более, ну, привычнӧйджык, да, позьӧ шуны. Но вот тая рӧмыс миянлы тоже кажитчис. Вот. Тая быттьӧкӧ нӧ как раз отличайтӧ миянӧс, да, потому что ставыс уже кӧ лӧз, да, быттьӧкӧ нӧ уже сійӧ уже привычнӧй, да, а тая вот мӧдпӧлӧс, и вот тая миянлы ёнджыка кажитчис. Сэтшӧм коричневӧй, коді быттьӧкӧ нӧ вуджӧ, сэтшӧм гӧрдӧ, сэтшӧм алӧй гӧрдӧ. Дзик абу гӧрд, да, потому что гӧрд сійӧ вроде медицинскӧй организациялы ёнджыкасӧ, да, а миян сэтшӧм вот переходнӧй, и вот кӧні паттерныс, да, кӧні вот сійӧ рисунокыс мунӧ, да, сэні уна пӧлӧс сійӧ гӧрд, вот рӧмыс, позьӧ зэв уна рӧм вылӧ ещӧ быттьӧкӧ нӧ торйӧдны, да, и светлӧйджык, и тёмнӧйджык, и коричневӧйджык, да, и более быттьӧкӧ нӧ розовӧйджык, вот сійӧ вот артмис, кажется, мича артмис, лӧсьыд артмис. Ну, тая на, буракӧ, рӧмъясыс ёнджыка лӧсялӧны том йӧзлы. Да, да, и том йӧзлы сійӧс ёнджыка, видимо, воспринимайтӧны сэтшӧм, потому что, ну, сійӧ яркӧйджык, да, яркӧйджык, и сэтшӧм быттьӧкӧ нӧ мощнӧйджык, да, позьӧ шуны, гӧрдыд сійӧ век кутшӧмкӧ более быттьӧкӧ нӧ ён кутшӧмкӧ, да, мощнӧйӧс кутшӧмкӧ сійӧ сетӧ, вот, сэтшӧм артмис. Ну, зэв бур, ӧні кутасны университет тӧдмавны тайӧ пасьта. Но ми надейтчам, да, ми, ӧні миян приёмнӧй кампания заводитчис, уже миян став, ну, кӧні помещениеясыс, уже ми вуджим сэтчӧ, миян сайт уже ведзим, и став, ну, скажем, сувенирнӧй продукция ми уже закажитім. И тая логотипыс ещӧ мыйӧн бур, да, тая зэв кокни, да, позьӧ, ну, быдлаӧ, ну, и вот футболка вылӧ, да, и ручка вылӧ, чашка вылӧ, флешка вылӧ, да, зэв бура, да, потому что важыс, коді миян вӧлі, да, кӧні вот зданиеяс рисуйтӧма, да, сійӧс оз, ну, оз артмы вӧлі вот, например, ичӧтмӧдны, да, потому что сійӧ сливайтчӧ ставыс вӧлі и мисьтӧм, да, а тая логотипыс и ыджыд, мича выглядитӧ, и дзоля, да, сійӧ быдлаӧ позьӧ. И ӧні миян сувенирнӧй продукцияыс локтіс первойыс, да, зэв мича. И футболкаяс вылын, и вот кепкаяс вылын, да, сэтшӧм вот флешка вылын, чашка вылын, быдлаын, ну, блокнот вылын, сэтшӧм сувенирнӧй продукция, блокнот, ручка, ставыс зэв мича артмис. А ті шуинныд нин, ӧні заводитчис приёмнӧй кампания, студентъяс ӧні кутасны поступайтны, локны, буретш сдайтасны экзаменъяс, коді колян во сдайтіс, сійӧ вермӧ нин, буракӧ, вайны. Праздникъяс бӧрас, да, уже заводитчасны миян уже. Ну, дерт, тавося кампания йылысь ми нинӧм ог вермӧй шуны, некутшӧм кывкӧртӧдъяс эз на заводитчы, но сёрнитны кӧ бӧръя вояс йылысь. Кутшӧм нырвизьяс, кутшӧм направлениеяс медся сэтшӧм популярнӧй ли мый? Помнита, кор ми велӧдчим, сэки весиг анекдот сяма сэтшӧм ветліс: юристы, экономисты, в ряд по четыре стройся, да? Ставыс велӧдчисны либӧ кӧсйисны лоны юристӧн, либӧ экономистӧн. Ӧні мый медся популярнӧй? Ну, юристъяс, экономистъяс век на популярнӧйӧсь, да. Сійӧ, ог вермы висьтавны мыйла, да, но вот сійӧ век миян сэтӧні кутшӧмкӧ недобор ли кутшӧмкӧ недостаток, вот, вообще абу некытӧні. Вот сійӧ юристъяс, экономистъяс. Хотя вот экономистъяс миян, ну, во кык уже даже бюджетнӧй местаыс эз вӧв, но наборыс яслӧн век эм. Реклама, связи с общественностью. Миян тоже зэв популярное направление, видимо, потому что вот уна нин требуйтчӧны сэтшӧм, да, специалистъяс. Информационная безопасность, вот, техносферная безопасность. Миян тоже популярнӧй, сэні тоже вот миян недоборы, да, абу. Но медикъяс миян, да, сэні век миян ыджыд конкурс. И унаӧн сэні иностранецъяс миян, но, пырӧдчӧны сэтчӧ велӧдчыны, и целевӧй места уна Минздрав сетӧ. А таво ми ещӧ ординатура на восьтам. Сійӧ тоже, сійӧ миян Минздрав вель дыр корис, мед миян ординатура вӧлі ещӧ, сійӧ уже коймӧд юкӧн, да, потому что сійӧ сылӧн специалитет, сійӧ ординатура мунӧ. Вот ординатурасӧ ми колян во, ну, лицензируйтім, и таво вот миян лоас первый набор. Вот. Ординатура. Но медицина, да, институт, медицинский, тайӧ, да, буракӧ, шуам, выль нырвизь СГУ, бӧръя, кымын, бӧръя во. Но колян во вӧлі первый выпускыс. Да, да, но первыйясыс, да, да, первыйясыс вуджисны вот Кировская академия, сэтысь, кор сійӧс тупйисны, да, сэні студентъясыс, кодъяс колисны сэні велӧдчыны, сэні, наверно, медбӧръя кык воыс сійӧс миян дорӧ вуджисны. Вот, но вот уже вот вит во, позьӧ шуны, миян вот асланым вот институт эм. Ӧні сійӧс миян, первойсӧ вӧлі сійӧс, сійӧ жӧ зданияас велӧдчӧны, кӧні Кировская академияыс, ӧні сійӧслӧн, но миян зданиеын, кӧні, наверно, ті велӧдчин, Пармасаяс, коді Старовскӧй, сійӧс целый этаж, сэні миян симуляционный центр, выль оборудование. Ми сійӧс зэв ёна оборудуйтам, потому что, ну, врачьяслы колӧ зэв уна, ну, техническӧй, да, колӧ не просто локтан, а колӧ ставыс, мед симулятор вӧлі, да, анатомическӧй стол ми компьютернӧй, зэв, ну, быд ньӧбим ставсӧ, мед студентъяс только велӧдчисны, локтісны уже бур бурдӧдысьясӧн, да, вот, бур специалистъяс артмисны миян. Но тайӧ вӧлі сэтшӧм, шуам, важнӧй государственнӧй мог ли, мый республикалӧн восьтӧны, да, медицинскӧй институтсӧ. Да. Да, потому что миян потребностьыс республикаын зэв ыджыд. И даже вот мый ми велӧдам, всё равно оз тырмы, оз тырмы, да, медикъяс оз тырмыны, сійӧн ми пыр кӧсъям унджык, унджык, вот ми первойсӧ миян только лечебное дело ведь вӧлі, сэсся колян вося миян педиатрия, то есть детскӧй врачьяс петӧны. Вот сейчас ординатура, сійӧ тоже зэв колана, конечно. Ми таво лицензируйтім, наборыс лоас кык направление вылӧ, а ещӧ кӧсъям ещӧ, наверно, куим-нёль ещӧ. Вот. Узкӧй кутшӧмкӧ специальность. Ну да, сэні жӧ, но торйӧдӧны, сэні хирургия торйӧн, сэні, ну, сэні кардиология, да, ну, разнӧй. Вот. Ну да, в основном тайӧ республикаын миян збыль мытшӧд, а поликлиникаясас оз тырмыны сэні гастроэнтерологъяс, Да, да, да. Вот сійӧ как раз ординатура, да, вот кор специальность сетӧны, потому что лечебное дело сійӧ петӧ врач общей практики. Вот. Мед сылы босьтны кутшӧмкӧ вот торъя специальность, да, вот сійӧ жӧ хирург, сылы колӧ ординатура мунны. Да, помын ординатура. Но локтӧны ёнджыка велӧдчыны республикаысь, да, районъясысь? Да, ёнджыкасӧ, да, ёнджыкасӧ, конечно, миян республикаысь локтӧны, но цифрасӧ ог вермы висьтавны, но, наверно, 80 процент кымын сійӧ миян, да. Но миян уна субъектысь локтӧны, миян колян во 20 кымын унджык даже субъектысь локтісны разнӧй. Но, дерт, матігӧгӧрсаяс ёнджыкасӧ сэні, вот, сійӧ жӧ, например, Архангельскӧй область ёна миян велӧдчӧны, вот, Кировскӧй, Вологодскӧй, Ханты-Мансийскӧйысь локтӧны, вот, сійӧс уна. Ну, даже южнӧй регионъясысь локтӧны, Краснодарскӧй крайысь локтӧны велӧдчыны. Эмӧсь вузъяс, налы матынджык, но локтӧны татчӧ. Но локтӧны татчӧ, видимо, но видзӧдӧны, может, кутшӧмкӧ и условияяс, и, может, направление кутшӧмкӧ ёнджыка кажитчӧ. Но тайӧ бюджетнӧй. Эм и бюджетнӧй местаяс, миян ӧні бюджетыд уна. Вот, бюджетнӧй местаыд уна, эм контракт, конечно, ми век мыйкӧ керам, но бюджетнӧй местаяс ӧні, ну, миян вот Минобрлӧн, да, сійӧ жӧ сетӧны бюджетнӧй местаяссӧ. Эм, ну, сэтшӧм нырвизь, да, сетӧны, например, педагогика вылӧ уна, да, и педагогъяс миян тоже востребованнӧйӧсь, да, и даже мыйта ми педагогӧс ог лэдзӧй, педагогыд школаад всё равно оз тырмы. Ну, потому что, видимо, сэні, ну, причинаыс не то, что миян вӧсна, да, условияяс абу. Вот сійӧ учитель, том учитель оз кӧсйыны мунны глубинкаӧ велӧдны, потому что, ну, видалӧн, сэтшӧм комфортнӧй олӧм дорӧ, да, мед благоустроеннӧй вӧлі, да, оз кӧсйыны деревняӧ мунны. А карас, наверно, вот, тырмыджык велӧдысьыс. Да, сэсся мунӧны мӧд уджӧ, мӧд уджӧ. Ну, кутшӧмкӧ магазинӧ мунасны тыргуйтны, да. А вот сэтшӧм, ну, и, конечно, республикаыд ёнджыка, наверно, босьтчис сійӧн, да, и сійӧ земскӧй учитель, вот, программаыс, да, и земскӧй доктор, и сійӧ, да. Вот. Но сэні всё-таки требованиеыс чуть мӧд пӧлӧсджык, сэні всё равно колӧ, мед опыт вӧлі. Вот. Но аддза, мый сійӧ республика всё-таки вот сійӧ проблема вылас ёнджыкас кутас внимание обращайтны, чем. Ми лэдзам студентъястӧ. Ми педагогъястӧ, да, дасьӧсь, да. Вот всё-таки абу миян ставыс миян сайын. Но миян колӧ вӧчны неыджыд коставлӧм, ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, казьтышта, сёрнита Сыктывкарса канму университетын котыртан удж серти проректор Лариса Казаковакӧд. Сёрнитім сы йылысь, мый ӧні помалӧны вузсӧ, шуам, велӧдысьяс оз кӧсйыны мунны удж серти, уджавны асланыс профессия серти. А эмӧсь кутшӧмкӧ, гашкӧ, направлениеяс СГУ-ын, код бӧрын мортыс пырысь-пыр аддзӧ удж? Либӧ, гашкӧ, эмӧсь университетлӧн кутшӧмкӧ ёртасьӧм компанияяскӧд, кодъяс виччысьӧны тіянсьыныд выпускникъясӧс? Но миян сэтшӧм соглашениеяс вель унакӧд, но в основном сійӧ мунӧ миян практика кузя. Но работодатель, коді вот аддзӧ, да, мый сы дорӧ локтӧ бур студент практика, да, сійӧ, конечно, сразу, но быттьӧкӧ найӧ кытчӧкӧ гижыштӧны, да, вот миян локтіс сэтшӧм студент, позьӧ сійӧ вот босьтны, да. Но миян эм, конечно, сэтшӧм специальность, кодъяс вот помалӧны, да, университетсӧ, и сразу уджсӧ корсьӧны. Но, во-первых, медикъяс, конечно, да, сійӧ вот ставныс уджсӧ корсьӧны. И ми, конечно, вот медикъястӧ ёнджыкасӧ видзӧдам, да, в основном ставыс миян республика устраивайтчӧны. Но ёнджыкасӧ, может, сы вӧсна, мый миян зэв уна целевӧй места, да. Договорыс мунӧ кутшӧмкӧ торъя больницакӧд или поликлиникакӧд, да, сійӧ уже велӧдӧны сійӧс, уже тӧдӧны, мый тайӧ специалистыс локтас именно сэтчӧ уджавнысӧ, да. Вот. Век корсьӧны асланыс удж миян, коді помалӧны Институт точных наук и информационных технологий, да. Вот информационная безопасность, например, да. Ӧні сійӧ зэв востребованная специальность, сійӧс, конечно, уджсӧ, сійӧс уджыд век эм сійӧслы. Вот. Миян даже оз тырмы, миян даже аслыным оз тырмы. Ми кӧсъям вот, мед миян дорӧ вот локтісны тоже, миян вот управление информатизации, миян студентъяс уджалӧны, уджалӧны, уджалӧны. Сэсся корсясны кутшӧмкӧ зэв вывті высокооплачиваемый, Сбербанкӧ мунасны ли ещӧ кытчӧкӧ, да. Вот, конечно, ми велӧдам, ми кӧсъям, мед миян студентъяс бур зарплата получитісны. Вот сійӧслӧн тоже, или дизайнеръяс, например, да, миян тоже, ну, проблемаыс абу. Ме ог вермы висьтавны, мый кӧнкӧ вот кутшӧмкӧ проблема, да. Век жӧ корсьысьӧны, миян даже студентъяс сэсся бӧрйӧны, да, мунны сэтчӧ ли не сэтчӧ, например, да. Но мен кажитчӧ, ӧні студентъяслӧн зэв ыджыд позянлуныс абу сӧмын удж корсьӧм серти, а вот ми казьтылам миян сійӧ кадсӧ, 2000-ӧд вояс бӧрын, да, велӧдчим. И ӧні сійӧ жӧ кутшӧмкӧ и проектнӧй уджъяс, и найӧ пырӧдчӧны кутшӧмкӧ фестивальяс, гожӧмнас ӧні зэв уна котыртӧны студентъяслы, том йӧзлы кутшӧмкӧ чукӧртчӧмъяс, кӧні велӧдӧны, кӧні, да, лыддьӧны кутшӧмкӧ лекция. Сэтшӧм уджыс ӧні зэв уна, действительно зэв уна. И миян студентъяс пырӧдчӧны быдлаӧ. Вот. Ӧні, во-первых, проектнӧй уджыс ӧні миян как дисциплина ӧні быдлаын эм. Даже вот айтишникъяс, сійӧяс тоже велӧдчӧны проектъяс вӧчны, именно сэтшӧм, не проектъяс киӧн вӧчны, да, вот сэтшӧм гижны, да, унаӧн. Вот. И миян зэв уна объединение, да, вот студотрядъяс, миян доброволецъяс, да, творческое объединение. И сійӧяс ӧні зэв ёна и КВН-ад ворсӧны, и разный проектнӧй уджӧ пырӧны. Вот тьюторъяс миян вообще страна пасьта, сійӧ миян студенческий тьютор, ми уже некымын во даже выигрывайтам на уровне России сэтшӧм фестиваль, локтӧны миян дорӧ, вот, велӧдчӧны, кыдзи ми лӧсьӧдам наставникъясӧс первокурсникъяслы. Став страна пасьта локтӧны миян дорӧ велӧдчӧны, да, сійӧ миян зэв ыджыд сэтшӧм проект мунӧ, студенческие наставники и тьюторы. Вот. И быд студент вермӧ локны велӧдчыны первой, да, сэні мунӧ школа тьютора, ачыс вермас лоны наставникӧн. И кодлыкӧ сэсся ассьыс эстафета наставничествосӧ уже томъяслы сійӧ передайтны. Ӧні сэтшӧм уджыс действительно зэв уна. Вот. Колӧ только желание мед. Мортыс кӧ кӧсйӧ, да, сэтчӧ пырны. Хоть спортӧ, хоть творчествоӧ, хоть тьюторствоӧ, хоть кытчӧ. Студенческӧй отрядӧ. Вермӧны. Ну, позянлуныс зэв уна. Да. И университет сійӧ только приветствуйтӧ, оз препятствуй, только приветствуйтӧ. Даже сійӧс, кодъяс ёна сэтшӧм общественнӧй уджӧн занимайтчӧны, вот миян эм и повышеннӧй стипендияяс, и оплачивайтӧны вот поездкаяс, например. Только пырӧдчы да только ло активнӧй, эн ло пассивнӧй, только кыдзкӧ асьтӧ петкӧдлы, да, кутшӧмкӧ боксянь. Передача водзын ми сёрнитім буретш стипендия йылысь, и ті шуанныд, мый бура велӧдчысь студентъяс босьтӧны 30 сюрсӧдз. Сійӧ первокурсникъяс, кодъяс локтӧны ыджыд балл ЕГЭ-ын, да. Вот, сійӧслӧн повышеннӧй стипендия, действительно, но сійӧ первой сессияӧдз. Сійӧ вот первый семестр, вот, получайтӧны велӧдысь стипендия. А сэсся, кыдзи ті знайтанныд, буракӧ кутан велӧдчыны, тэнад век повышеннӧй стипендия лоас. Конечно, сійӧ жӧ да оз нин ло, но повышеннӧй эм, да. И эм позянлун босьтны, вот, буракӧ велӧдчан или бура кытчӧкӧ тэ пырӧдчан, да, кутшӧмкӧ котырӧ, вот, тэнад век эм, ну, сэтшӧм возможность босьтны унджык. А сійӧ, да, сійӧ ми уже некымын во, кодъяс ыджыд балл ЕГЭ, сійӧ ми, ну, этійӧ керам, но мотивируйтам, мед локтісны миян дорӧ, вот, 100-балльникъяс, например, или кодлӧн ыджыд баллъяс, или медалистъяс, например, или коді ми уже уна во нин, миян сэтшӧм эм конкурс «Покори университет», сійӧ он лоӧ зэв популярнӧй, сійӧ миян сэтшӧм, ну, виртуальнӧй сійӧ мунӧ, да, уна субъект сэтчӧ пырӧдчӧ школьникъяс, кодъяс, ну, коді победительӧн лоӧ, сійӧслы сетӧны ещӧ дополнительнӧй баллъяс. То есть сійӧ тоже кутшӧмкӧ стимул, да, участвуйтны и пырны миян дорӧ велӧдчыны. А вот ӧні миян страна кӧсйӧ петны образование, да, болонская система образования, да. И вот кутшӧм ті аддзанныд тані минусъяс, гашкӧ, эмӧсь плюсъяс? Но минусъяс да плюсъяс, наверно, быдлаын эм, да. Вот, ми сэтчӧ пырӧдчим, конечно, цельыс вӧлі сэтшӧм, мед миян, во-первых, мед миян преподавательяс, студентъяс ёнджыкасӧ ветлісны быд странаӧ, да, вот международнӧй обменъяс мед вӧліны, да, мед миян дипломъяс мед котируйтчисны мӧд странаясын, да. Вот, но сэтшӧмыс ёнасӧ эз и артмы, да. Кодъяскӧ, может, кутшӧмкӧ ведущӧй вузъяс и заводитісны сэтчӧ пырӧдчыны, да. Вот, но сэтшӧм региональнӧй вузъяс, кутшӧм миян университет, да, всё-таки сэні трудностьыс, но сложностьыс тоже зэв уна вӧлі. Хотя миян вӧлі вель уна договор, вот, разнӧй, ну, финно-угорскӧй в основном, мыйкӧяскӧд, да, ну и вот Норвегия, вот сійӧяскӧд ёнджыкасӧ вӧлі дружитам, позьӧ шуны, да, и обменъяс, и фестивальяс вӧліны, сэтшӧм проектъяс совместнӧй. Ӧні, конечно, сійӧ миян нинӧм эз ло, вот, но болонская системаыд, ну вот, сійӧ бакалавриат, ну, магистратура, сійӧс мыйкӧ керисны, введитісны, но сразу, наверное, ме ог вермы ӧткажитчыны сыысь, да, потому что миян уже став системаыс, ми сэтшӧм дыра сэтчӧ пырим. Программаяс. Да, конечно, ставыс сэтӧні уже сэні вӧчӧмаӧсь, и ӧти лунӧ, наверное, петнысӧ оз позь. Вот. Хотя, наверное, ӧні ёнджыкасӧ кутасны специалитет развивайтны, да. Миян специалитетыд ведь эм тоже, да. Вот миян медикъяс специалитет, например, да. Юристъяслӧн эм специалитет. Педагогическӧй ӧні абу нин, но тоже позьӧ, мыйкӧ, тоже позьӧ сэтшӧмсӧ вӧчны. Вот. Ёнджыкасӧ, наверное, упорыс лоас именно специалитет вылӧ. Но сразу петны, вот ӧти лунӧн оз позь. Сы мында во пырим да, сразу сійӧ оз артмы, конечно. ЕГЭ вот кузяыд, но тоже зэв уна, конечно, сёрни, но, наверное, ёнджыкасӧ уже велалісны нин ЕГЭ дорас. ЕГЭ-ыслӧн зэв ыджыд эм плюс, мый вот студент, например, ылысь деревняысь вермас локны, да, и сылӧн дзик равнӧй возможность, коді, например, столичнӧй вузын, да, ЕГЭ-ыс быттьӧкӧ нин ставсӧ уравнивайтӧ, да. Верман уна направление вылӧ тоже сетны. Но сэні тоже минусъяс эмӧсь, конечно. Потому что ӧні школьникъяс вот именно ёнджыкасӧ вот тестъяс вылӧ, да. Вот ёна, в общем, обширнӧй знаниеыс, кудз жӧ вот советскӧй кадӧ вӧлі, да. Всё-таки сэні вӧлі ёнджыкасӧ сетӧны более фундаментальнӧй знаниеяс, да. А ӧні сэтшӧм ёнджыкасӧ, мед тэ только ЕГЭ сдайтін, да. Вот кутшӧмкӧ сэтшӧм, вот уже сыысь, наверное, тоже колӧ вот, ну, вот кутшӧмкӧ торйӧдчыны, мунны, наверное, сійӧ системасьыс. Вот миян сэтшӧм юалӧм вӧлі, Александр Чувьюров юалӧ. ЕГЭ отсалӧ абитуриентлы пырны СГУ-ӧ? Юалӧм тайӧ. Да. Отсалӧ. Да, да, конечно. Если кӧ, например, видзӧдны, да, студентъяс миян дзик ЕГЭ-с ведь сійӧ ранжируйтӧ, да, вот кодлӧн ыджыдджык баллыс, да, сійӧ эм сылӧн преимущество пырны. Неважно, тэ деревняысь локтін, да, или кутшӧмкӧ областьысь, да, или миян кутшӧмкӧ зэв вообще глубинкаысь локтін, или тэ, в общем, например, карысь, да. Вот, если кӧ тэ бура велӧдчин, асьтӧ петкӧдлін, вот, бура ЕГЭ-тӧ сдайтін, конечно, сійӧ, да, сійӧ отсалӧ. Нӧшта эм юалӧм, Елена Быстрова юасьӧ: специальность кузя студентъяс мунӧны уджавны? Ну, шуим нин, да, мый велӧдысьяс оз ёна мунны. Да, миян мунӧны, конечно, ог вермы, мый некод оз мун, да, но всё-таки миян нехватка сійӧ точно. Вот сійӧ дефицит миян педагогъяс, и сійӧ министерство тоже признайтӧ. Миян вот сэтшӧм, но, старение, позьӧ шуны, кадров, да, педагогическӧй кадръяс, и эм сэтшӧм проблемаыс эм. Вот, но сійӧ потому что на виду сійӧ учительяс тыдалӧны, да, вот, ну, сэтшӧм экономистъяс, может, оз тыдавны, да, сэні пырысьяс или томъяс уджалӧны, а педагогъяс тыдалӧны, да, потому что сійӧ асьныс томъяскӧд, да, уджалӧны. И колӧ, конечно, мед томджык педагогъяс уджалісны, да, всё-таки сійӧяслӧн уже мӧд пӧлӧс видзӧдласыс, да, вот. Ёнджыка, наверное, том йӧзыс, том педагогъяскӧд, наверное, сійӧяслы интереснӧйджык, да, кодъяслы уже кӧ эм идеяяс, уже кӧ проектъяс кытчӧкӧ мунны выль. Ну, унаӧн, гашкӧ, гӧгӧрвоӧны велӧдчигмозыс, мый тайӧ абу налӧн уджыс. Да, да, практика вылын сійӧ действительно колӧ призвание мед вӧлі, да, потому что педагогнад лоны, ну, сідзи кыдзи врачӧн, да, колӧ всё-таки вот мед кутшӧмкӧ вот сэтшӧм вот глубиннӧй вӧлі кутшӧмкӧ кӧсйӧмтор. Вот. Ну, а вот тіян ӧні велӧдчӧ 170, буракӧ, студент суйӧрсайысь. Вот эмӧсь найӧ, кодъяс помалӧны да кольччӧны татчӧ? Либӧ найӧ мунӧны бӧр чужан инаныс? Но ми сэтшӧм статистикасӧ, конечно, огӧ, мыйкӧ кӧ огӧ нуӧдӧй, но, наверное, сэтшӧмыс только ӧтка йӧз. В основном, конечно, мунӧны гортас. Сійӧяс татчӧ локтӧны, например, вот индийскӧй студентъяс, да, и египетскӧйяс, вот целенаправленно локтӧны, мед велӧдчыны и мунны гортас. Миян даже сэтшӧм студентъяс эмӧсь, да, кодъяс, потому что сэні жӧ платнӧй ставыс, сэні бюджетнӧй местаыд абу, да, иностранецъяслы. Сійӧяс асьныс мынтӧны. Миян, например, ӧти студентка эм Индияысь, кодлы деньгасӧ став деревняыс чукӧртіс. Вот мед сійӧ локтіс и велӧдчис врачӧ, и бӧр локтіс сэтчӧ, да, потому что сійӧяслӧн действительно проблема. Вот. И сійӧяс, конечно, мунӧны гортас сэсся, да. И сійӧ специальностьясыс сэтӧні, да, вот Индия, Египет, миян Алжир, вот сэтшӧм странаяс, Пакистан, сійӧ зэв котируйтчӧ, сэні зэв востребованы, и сійӧ зэв, ну, высокооплачиваемый, и мед лоны, например, врачӧн, да, сійӧ авторитетнӧй сійӧ мортыс, да, потому что сэні этшаысь, ну, лыда йӧз сэтшӧмыс, да. Сійӧяс, конечно, мунӧны бӧр, да, аслас родина вылӧ. Мед мунӧны, сійӧ жӧ миян резерв, позьӧ шуны. Тані кӧ велӧдчӧны, сійӧяс лоӧны миян патриотъясӧн, кутасны миянлысь идеологиясӧн мунны аслас странаяс, кутасны миянӧс поддерживайтны сэтӧні. Да, уна врачьяс, шуам, Ближний Восток, да, сэні жӧ найӧ Советскӧй Союзын босьтісны ассьыныс образованиесӧ. Сійӧ миянлы тоже опора кутшӧмкӧ, да. Сійӧ ми сійӧяскӧд зэв ёна уджалам, да. Быдлаӧ тоже пыртам, быдлаӧ сійӧ новлӧдлам, и вот Лямпиада вылӧ сійӧяс ветлӧдлӧны миян, и быдлаӧ сійӧ миян пырӧдчӧны, да, мед миянлысь, да, интересно, мед миянлысь культурасӧ тӧдмавны, да. Вот, хотя ми огӧ вунӧдӧй сійӧяс культура йылысь, потому что сійӧяс тоже празднуйтӧны асланыс праздникъяссӧ, и сійӧ Холи праздникъяссӧ, День красок, например, зэв миянлы интересно нуӧдӧны, или, ну, Курбан байрамъяс, ну, сійӧ коді мыйкӧясыд, вот, мусульмане сійӧяс. Аттьӧ, Лариса Анатольевна, миян колис некымын секунда. Мый волінныд, висьталінныд. Мне кажется, кодлы лоӧ интересно, сійӧ пыравлас тіян сайт вылӧ и ставсӧ тӧдмалас, кыдзи позьӧ пырӧдчыны тіян университетӧ. Аттьӧ. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, сёрниті Сыктывкарса канму университетын котыртан удж серти проректор Лариса Казаковакӧд. Видзӧдӧй миянлысь уджтас аски тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.